Welcome. Elon Musk ndi Trump akumenyana pa internet. Anthu amene anali okondana kwambiri kuthandizana izi ndi izi, ma billionaire okhaokha tsopano ndi nthawi yakuti awukirana bandi ya gawana zida. Anyway, tiyeni tiyambe ndi ubale wa anthu amene wapoyambirira kuti chinachitika njani. Mbuyo mosemo anthu amene wawa anali ndithu zinthu zawo zimabeba kwambiri. Trump amamwitana Elon Musk pa misonkhano yake. Elon Musk ndiye mukudziwa kuti Elon Musk billionaire pa dziko lapansi, kupeza kuti ali mbali ya Trump. Israeli zinapangisa kuti anthuso akhale akhale ndi chidwi kwambiri. Tikamone Elon Musk billionaire pa dziko lonse lapansi, komanso muno wake wa company ya Tesla, magalimoto aja osathira mafuta ongotchachacha, komanso muno wake wa X kapena kuti Twitter, kalekale anayizina kuti Twitter, anayigula iyeyo X. Anyway, munthu ameneyu anayenda limodzi ndi Trump, komanso kumpatsa ndalama zochuluka kwambiri kuti apangire campaign kuthandiza pachati chipani chimankhala ndalama chokha. Chipani ndithu chimapemphetsa ndithu kuli ujeni, kuli dina, kuli chani, tiyeni fundraising activity. Ndi Trump anapatsidwa ndalama zochuluka kwambiri. Palibenso munthu amene anampatsa ndalama zochuluka kwambiri kuposa Elon Musk ngati billionaire pa dziko lonse lapansi. Anampatsa ndalama zimene zizi kumitana misonkhano zambirimbiri mpakana zinapeza kuti finally Trump ndikupeza kuti wawina kukhala president. Koma atakhala president chinachitika njani? Trump pomuthokoza Elon Musk kuti munthu amene ndi amene andipangitsa kuti ndiwine, komanso undipanga support, undipasa ndalama, adampasa office ija yotchedwa kuti Doge. Kwa office kamene kamene kamapanga plan za ndalama, kuti budget ndalama iyi tipange bwanji, chuma cha mu America tichichune bwanji. Ndi uja amene amathetsa za USAID uja. Munthu wake ndame uja Elon Musk izi kuoneka ngati kuti ndalama zikupatuka kwambiri. Wadula apapapa izizizi tidule. Nde kuyamba kuchosa zithandizo ku maiko ena onse, komanso zina ndi zina. Iwo focus yake ya iyeyo inali yokhudza pa zimene zizi zachumachumazi ku office imene ya Doge. Anyway, Trump ndithu amauzidwa zochitazo, komanso nkhani yokhudzana ndi ku South Africa chakuti azungu akutera imene njani ndithu anayamba ndi Elon Musk kuwauza a Trump kuti kwa South Africa to linabadwa komweko, bambanga sale komweko, koma kumene kuku sikuli bwino, azungu akuphedwa. Ndiye iyeyu ndi amene amanena zonsezi. Ndiye kuti iyeyo anali ndi party yayikulu mu government kwa America ako. Munthu woti anachita kubwera ngati uzaphunzira school, anabwera ngati school, visa yake inali ya school, right? Ndiye ndikupeza kuti mpakanocha anapezako green card. Chaunzika chicha choti makuti chimene chichacho. Ndiye zinapeza kuti wapanga kampani yake choncho wazitolera mpakana kuzakhala billionaire pa dziko lonse lapansi kuchokera ku South Africa. Ndi nkhani ya Elon Musk. Then zikupezeka kuna kuti Elon Musk Trump wapanga bill, right? Madziwa cha tinandi kumalawi tinandi 68, I think it should be billion, trillion or something like that. Anyway, I'm just ndewala. Kumalawi tinandi bill imene anthu ambiri anachita ngati anayankhulapo kuti zikutheka bwanji patsala miyezi yochepa, patsala masiku ochepa, iniyo mufuna mugwiritse ntchito ndalama zonsezi ngati bill chifukwa chiyani? Anyway, Trump atapanga bill ija akuitcha kuti big beautiful bill, kuti biggest beautiful chibill imene chokongola kwambiri. Chibill chija sichinasangalatse Elon Musk, komanso nkhani ndino kuti Trump uyu sanamuuze Elon Musk kuti bill ndi itapange check. Anangotenga bill ija straight kupita nayo ku Congress kuti akaivotene pacha madziwa zamalamulo zizo amene kuti bill chakachitika ipita ku
akaivotere akaipange cheki kuti bill imene ndiyotani. Nde bill ija inapanga surpass, inamudusa Elon Musk straight ku Congress. Guys, tavotani bill ili bwino. Anthu zinapeza kuona kuti Elon Musk ataona kuti bill ija sili bwino kwambiri. Iyeyo amaitchula kuti bill muli muli ndalama zambiri. Koma ndalama zimenezi chimene chamunyasa Elon Musk sikuti okay pali wani kuchuluka okay iyeyo amakamba zokhuza ndi kudula ngati kudula ma aid acha adula ndezo pesa zinzoti chibiri chonse chokhaso chachikuluso khala ngati kuti nthawi imene America imathandizaso mayiko enaso. Koma ndalama zizochokera kuti 2 mmene mumu muli kudula misonkho ya anthu olemera. Kampani yake iyeyo ya Tesla yakhala ngati nayonso ayiphatikiza kuti azidula koso ndalama kuti kumene kuko. Nde Elon Musk amaganiza ngati kuti imene ku nangasiye nde sadula samudula misonkho kumene kuko. Ndeza bezoti Trump wapanga zinthu zoti wadula ku misonkho kumene kuko ku kampani yake kuti kampani yake iso ikhalaso ikutusena urusa vindalama vankhani ngati kuthandizaso thandiza ngati misonkho kudula kudoko. Nde Elon Musk nzona kuti pacha office kuja adasazekako kuti ineyo office iyi nzona ngati ndikuchokapo chifukwa kuti business yanga yagwa. Choyambira chimene chocho business yake yagwa akundulaso msonkhoso kumene kuku plus iyeyo bill isagwirizana nayo. Iyeyo ambanga fight hard kuti akhale ngati achepese ma expenditure akujene expenditures kuchanu ku America ku koma kupeza kuti sizinathekebe. Then anasazika anapita kenako choyambira nkhondo inakamba pamene papatsopano kuti akulu anakalemba pa Twitter kuti anakaipanga attack bill ija kuti akulu ina Congress ndikamata Congress otosera Malawi osiri Malawi Congress ya Malawi ayi ukuku ndi gulu la kumene kutsopano kumene kumadusa zinthu chanchane mabiru avotere chanchane osati Congress ya MCB yayi anawuza kuti na Congress ngati mukuvotera bill imene iyi kuti ipase ilowe nde kuti at least mupanga mistake ikulu kwambiri chifukwa bill imene iyi ni bill yolakwika. Nde Trump anazana kuti ndikuzuza kuti Elon Musk wapanga attack the bill koma I know kuti I am the next andipanga swatake nani andipanga swatake ina. I think mimi anaziwa ndekuti afterwards uyuso kupeza kuti Elon Musk amaba pang'ono kenako yayi wampanga attack yayi Trump yo asayankhule zambiri chifukwa ineyo chipanda ineyo yes anakawina chipanda ineyo simunakawina right Trump usaudi ine ndanthandiza Elon Musk uyu akulonthandiza uyu akulonthandiza uyu. I'm so disappointed ine Trump amene ine ndakhumudwa kwambiri ndi Elon Musk chifukwa ine ndanthandiza sinimayembekeza kuti Elon Musk angakambe zimenezi. Nde it's like nkhondo imene akuponyerana mpakana Elon Musk wana kuti I'm gonna drop the bomb kuti ineyo ndiponya bomba lake ndiliti akuti Trump anali mundandanda ali mnawo mundandanda wa Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein nkhani yake ndiyotani nkhani yanje imene iyi nkhani ili ngati za PDT zija pali munthu uno wake Jeffrey Epstein amene anagwidwaso ndi milandu ndikaguluso ka anthu enanso. Iyeyu ndi amene amenena kuti aulule azinzake amene amapanga nawo zinthu zonyasa zogwiririra za chani zonyasa zoyipa. Nde munthu amene ali mundende zinengati mezili za PDT zija ali mundende munthu ya anapeza kuti wafa anaona kuti anazipha ikhana amupha chani anyway muli mosema. Nde list ya anthuwa it's very important kuti ku America ku iululike adziwike kuti ndindana amene wawa chifukwa achasokhaso anthu amene akhudzidwa kumupha munthu uja chifukwa PDT so amene kuti afuna azenzake amene amapanga nawo zonyasa zija kuopa kuti aulula amafunanso kuti amuphe moti security yake nali very tight. Anyway nde
Elon Musk akumunena Trump kuti nayenso Trump yonso anali mugulu lake liti la Epstein amene files chanchani list yoseja anali mmene momo ndi chilungamo chizadziwika kusogolo kuno mupange screenshot bla bla zambiri mbiri akuti kumulula kumene kwa Trump nayenso akunya bomba lina akuona zoti amene yuyu asalinyase pali munthu wake amene akumuza Trump kuti iweyo tingopanga revoke his green card akuti green card yake ayipange yani revoke ayichose basi khangati iye akhaleso ngati illegal immigrant angompangaso deport pompo anthamangitse ku south anthamangitse kujani ku America nde anyway nkhani iru sitikuziza kuti itha modern chifukwa ayo thamangitsa deport imeneyi ndi akafikireso ku South Africa kumene iyeyo pano amakhala kuti akukhomerera anthu akumeneko makuti fa zoyipa zimene amakhomerera ndiye Elon Musk amene ndi komanso Elon Musk so ndi watsankho Elon Musk ndi watsankho alise zimene zakudziwa ndebe nkhani imene ili nkati kwambiri ku America sitikuziza kuti zithira pati amuthamangitsa ampanga revoke ujene yake mona zontho ndale zimene zisi ndiye panopa ndithu zili nkati kulimbana Trump ndi Elon Musk pali chindewu ndithu kuona kuti atanani kutsogolo kuno ndi anyway tione kuti zikhale bwanji ndiye kasitizoka athawira kuti kayapita ku South Africa kumene ankakunena kuja kukupondereza kuja komano ifeyo tingo mfunira zabwino kuti iyeyo amuthamangitse abwerere ku South Africa azakhala kumene kwako ndi kumeneko akaone kuti kodi kuli amati white farmers genocide kodi kumene kuti kuli genocide kapena zikuchitika motani anthamangitse guys. Anyway, guys, thank you so much. And amene yuyu ndi amene anthu anamba kundandaula business yake inagwa pasi chifukwa amene amapanga Trump kukhala crazy komano apapa I think ndekuti zili bwino Trump azipanga ma decisions ake tsopano osati oyendela Elon Musk. Guys, thank you so much. Cameras. Next is what? Okay. Yes. Okay. Leo Sidigona. Leo Dilipo. Guys, thank you so much, Cameras.